Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten. Parey labitid, pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Dapre rapor Minister Lasante, to mortalite in desann lannen pase par rapor a lannen 2021 e 2022 pandan letan COVID. Sa lenformasyon i swiv kestyon PNQ dan Lasanble Nasyonal. Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ti osi dan Lasanble ozordi pour reponn plizyer kestyon konsernan son minister. Plizyer partner ki enplike dan lalit kont koripsyon avek lasistans UNODC pe rankontre pour amelyor e finaliz en prozedlwa ki donn meyer proteksyon dimoun ki raport sa bann sitiyasyon an sekre, sa ki apel whistleblowers. Dan son soumisyon final, prosekisyon in demann ziri pour vwar Carlos Cafrine koupab akoz sa zanfan ti avek li letan i ti mor e ki levidans i montre ki se li ki'n responsab sa lanmor. Lakademi Maritim i ganny 14 computer laptop sorti kot Departman Ameriken ki pou ed sa lakademi ki'n perdi bokou son bann lekipman pandan dezas le 7 Desanm. Vwar bann detay sa bilten aprezan. To mortalite isi Sesel in desann lannen pase par rapor a lannen 2021 e 2022 pandan letan COVID. Sa dapre en rapor ki Minister Lasante in pibliye lo son sit web an Me sa lannen. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti donn sa lenformasyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. I ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, lo si en letid in fer pour etabli lakoz prensipal logmantasyon dan to mortalite. Minis Vidot i dir ki statistik ki minister in fer lanaliz lo la i to mortalite brit, an Angle, crude death rate. To mortalite brit i lakantite lanmor ki annan dan en lannen par rapor avek popilasyon pour sa lannen spesifik. I ganny eksprimen an term lakantite lanmor pour 1000 zabitan dan nou popilasyon. Annefe, Mr Speaker, kontrerman avek sa kestyon par Onorab Leader Lopozisyon ki in dir i annan en logmantasyon dan to mortalite, sa rapor i dir nou ki sa pa leka. Mon profite, mon donn bann fe lo sa rapor, lo sa size to mortalite. Sa rapor, si nou regard li lo paz 6 dan sa latab 3, i montre klerman ki to mortalite Sesel in redwir an 2023 par rapor avek to mortalite an 2021 avek 2022, kan COVID ti pe ravaz pei avek lemonn antye. In sorti 9.3 lanmor, Onorab, par 1000 zabitan, par 1000 latet zabitan, pour li vin 7.3 an 2023. Rapor i osi montre ki sif to mortalite brit pour lannen 2023 i menm pli ba ki nivo an 2019, avan COVID. Sa to ti 8.1. Nou bezwen dir ki dan letan normal, bann lakoz lanmor prensipal isi Sesel se bann maladi kardyovaskiler, kanser, maladi respiratwar, maladi enfeksyez ek aksidan ek blesir fatal. Dan sa dernyen 14 mwan, travay reparasyon in konplete lo 14 lakaz anba progranm Housing Repair Scheme. Sa i en progranm reparasyon lo bann lakaz kot dimoun aze e dimoun otreman kapab pe reste. Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose-Marie Hoareau, i dir ki komite pour sa progranm in resevwar 140 laplikasyon e ladan 70 in aprouve e 31 pa'n ganny aprouve. Minis Hoareau in donn sa bann statistik swivan kestyon MNA Glacis, Regina Esparon, lo kantite dimoun ki'n ganny asiste ziska prezan anba sa progranm. Depi Me lannen pase ziska lafen Zilyet 2024, Komite Housing Repair Scheme in resevwar an total 140 laplikasyon. Dan sa 140 laplikasyon, 70 in ganny aprouve par komite. Dan sa 70 ka ki'n ganny aprouve e refer avek Lazans Lenfrastriktir pour lenplimantasyon, sa lazans in konplet travay reparasyon lo 14 lakaz. Adisyonnelman, komite pe esper rapor teknik ouswa lezot dokiman pour finaliz 16 lezot ka. 21 ka in fek ganny soumet pour konsiderasyon komite dan zot prosen meeting ki annefe i pe ganny fer demen. Nou'n anrezistre de laplikasyon ki'n ganny retire swivan demann sa bann aplikan zot menm. 31 ka pa'n ganny aprouve pour plizyer rezon, tel ki laplikasyon ki pa'n zwenn kriter anba sa scheme, ouswa akoz lakaz i telman avarye, i bezwen ganny demolir, ouswa later i pa lo non sa aplikan e sa dimoun napa permission to build. Parfwa, bann aplikan ki pli aze, zot ka i pli konplike akoz zot napa rikord e dokiman legal pour siport zot laplikasyon. Parfwa, i annan bann dezakor dan fanmir an relasyon avek later zeritye. Serten sa bann ka ki pa ganny aprouve, i ganny refer avek Minister Later ek Lakaz pour eksplor bann lezot opsyon posib. Minis Rose-Marie Hoareau i dir ki son minister i travay avek en stratezi kler e en vizyon lonterm. I dir ki planifikasyon i neseser pour asir bon fonksyonnman sa minister. Me i dir ki i enportan note ki natir zot travay i fer ki keksoz i sanze detanzantan, alor zot bezwen adapte pour asire ki zot touzour zwenn zot manda e bezwen lakominote ki zot deservi. Minis Hoareau ti pe reponn en lot kestyon MNA Rivière Anglaise, Andy Labonte, pour eksplik bann restriktirasyon ki son minister in antreprann pandan sa bann dernyen lannen. I bon soulinyen ki reform ouswa restriktirasyon dan nou minister i pa nouvo. Annefe, in konmanse depi Novanm 2020 e i en prosedir kontinyel ki ganny detaye dan nou plan stratezik ki osi aksesib lo nou website. Pandan sa dernyen lannen, nou'n fer serten mouvman enportan pour optimiz nou kapasite e amelyor nou servis. Par egzanp, nou'n fer rotasyon bann DAs, office managers e office assistants. Sa in ganny fer dapre bezwen spesifik sak distrik e kapasite resours imen. Sa bann sanzman, nou'n fer li kan i neseser pour ki nou kontinyen travay dan en fason efektiv e amelyor nou servis. O nivo sekretarya, par egzanp, nou'n kree en nouvo divizyon pour deal avek bann public cases. Nou'n kree en divizyon polisi e monitoring, avek bi amelyor loperasyon nou minister. Sa bann restriktirasyon i demontre nou determinasyon pour reste fleksib e efektiv e reaktiv a bann defi e bezwen ki nou fer fas avek, pour nou toultan kapab delivre en servis ki alaoter pour nou manm piblik. Mr Speaker, Minister pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pa menm minister ki mwan mon ti vin zwenn an 2020. Sa i gras a sa bann restriktirasyon e transformasyon ki'n anmenn plis disiplin, travay dir, transparans e dinamizm. San oubliy bonn volonte tou staff ki'n embrace sa transformasyon, e sa i reflekte dan tou sa ki nou fer. Nou'n sorti vreman lwen, me i annan ankor bokou pour fer. Mr Speaker, en lavantaz enportan kot nou Minister, se ki nou travay konman en lekip ini, en tim solid e en lekip byen determinen. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter i kontinyelman ankadre tou son bann travayer akoz zot tou zot anmenn en kontribisyon sinifikan dapre zot kapasite. Se Minis Rose-Marie Hoareau ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Minis Hoareau ti pe reponn kestyon MNA Rivière Anglaise, Ronnie Labonte, lo ki son minister pe fer oubyen ki'n fer pour ankouraze e gard bann travayer ki vreman konpetan e kalifye dan son minister. Nou minister i kontinyen incentivize nou bann travayer atraver devlopman profesyonnel kontinyel e napa okenn lapreferans pour ganny sa loportinite. Sa i vin dan form bann course lonterm, tel konman Masters First Degree, diploma e sertifika. Nou osi fer provizyon pour bann short courses. An plis, nou fasilit bann in-house training e sa i ganny fer par nou prop staff ki konpetan dan zot domenn respektif, ouswa par en fasilitater an deor. Nou lekip monitoring e sa mekanizm result-based management enplimante par gouvernman aktyel i ede evalye performans nou staff. Mon fyer pour dir ki nou annan en training plan konpreansiv. Tou le lannen nou fer sir i nou priyorite pour met ase larzan dan nou bidze pour soutenir sa training plan. Mr Speaker, pour donn detrwa legzanp resan. A ler aktyel, nou annan en manm management team e enn nou DA ki pe swiv en kour leadership dan Lenn. Nou bann DAs in osi fek fini swiv en training lo protokol. E serten nou bann general assistants, sa se staff ki ede pour gard lanvironnman biro distrik, lotorite distrik prop, zot osi zot in ganny touse atraver bann formasyon pour permet zot delivre dan en fason pli efikas. Lasanble Nasyonal in aprouv merit zeneral prozedlwa pour en lalwa lo bann dimoun ki donn en servis pour bann byen virtyel oubyen Virtual Asset Service Providers. Vot final lo sa lalwa ki pe propoze pour fer demen apre bann lamannman ki pou annan dan staz komite. Plizyer partner ki pe lit kont koripsyon dan pei, osi reprezantan sorti kot Biro Attorney Zeneral pe rankontre pour amelyor e finaliz en prozedlwa ki donn proteksyon en dimoun ki riske fer fas avek kek retalyasyon ler i raport an sekre bann ka koripsyon, sa ki apel whistleblower. Se Biro Nasyon Ini lo Krim ek Drog, UNODC, ki pe fasilit sa latelye ki pe fer kot Sant Rezyonal pour Kordinasyon Loperasyon Bois de Rose. E sa pe fer pandan 2 zour. Partisipan dan sa latelye pou donn plis proteksyon bann dimoun ki devwal bann keksoz mal an sekre ki zot okouran dan konteks aktivite profesyonnel oubyen dan zot lanvironnman, sa ki koni konman en whistleblower, i sorti kot Komisyon Lenformasyon, Komisyon Anti-Koripsyon, Transparency Seychelles, Biro Ombudsman e Biro Attorney Zeneral. Pandan sa 2 zour, bann partisipan pe regard bann lobligasyon enternasyonal ki aplikab dan sa nosyon e fason pou ankadre sa lalwa dan premye draft prozedlwa ki Biro Attorney Zeneral in fer. I annan sa porsyon dan nou lalwa, dan lalwa anti-koripsyon, lo whistleblowers, parey nou dir, me selman i pa ase detaye, i pa en bout lalwa ki i devret zis pour anti-koripsyon, i en lezislasyon ki zot le fer li en pe pli gran ki ete. Alors, i enportan pour nou ganny bann dimoun, bann eksper ki pe vini la pour asiste Biro Prokirer Zeneral avek ACCS dan sa parkour, akoz gouvernman, kabinet in fini aprouve pour nou get sa lezislasyon. Alors, i enportan pour nou fer sa latelye avek bann eksper. i annan proteksyon ki nou bezwen met ladan e i fodre adapte li pour Sesel. Akoz i pe dir nou, i annan bann standar enternasyonal. Nou prezan nou ava adapte li akoz nou en pti pei, e in dir nou pour dir sa whistleblowers li, i pou mars ansanm avek nou Witness Protection Program. Nou'n arive kot i annan de ka kot dimoun in dir nou pour dir zot per pour zot donn nou lenformasyon, alors si nou kapab garanti zot proteksyon, e nou, nou pa'n kapab, anba nou lalwa, i pa ase en lalwa ki for pour nou kapab donn sa proteksyon. Be se la ki nou ava annan sa lezislasyon, i ava pli fasil pour sa bann dimoun vin devan pour zot donn nou lenformasyon enportan. Proteksyon pour bann whistleblowers i souvandfwa ganny vwar konman enn bann zouti pli efektiv pour anpes, detekte e prosekit bann ka koripsyon. Attorney General Frank Ali i dir pour sa vin efektiv isi Sesel, serten defayans dan lalwa aktyel i devret ganny adrese. In Seychelles, the concept of whistleblowing is covered under the Anti-Corruption Act, but the existing provisions are limited and lack comprehensive coverage. Currently, protection is only extended to those who file complaints with the Anti-Corruption Commission and meet specific criteria, such as being classified as a victim, witness, or expert. This narrow focus leaves many potential whistleblowers without adequate protection. The current laws do not clearly define the types of protection available, nor do they outline the rights and obligation of whistleblowers. Additionally, the mechanism for reporting are limited to external disclosures, with no provision for internal reporting or public disclosures. This lack of governance over internal processes restricts individuals' ability to safely report wrongdoing. The absence of a robust whistleblowers protection law creates significant challenges. It leads to uncertainty in addressing retaliation, offers limited legal recourse, and fails to require employers to implement necessary disclosure procedures. This gap not only deters individuals from coming forward, but also allows financial losses and mismanagement to go unchecked, highlighting the need for more comprehensive legislation. Pour ed Sesel kapab finaliz sa lezislasyon, i annan de zofisye sorti kot Biro Nasyon Ini lo Krim ek Drog, UNODC, ki pe partaz zot lekspertiz ek konesans avek bann partisipan. Sa i pou met sa lezislasyon anliny avek bann standar enternasyonal. Prosekisyon in fer son soumisyon final dan sa ka mert kont Carlos Cafrine devan lakour. La prosekisyon in souliny bann pwen e eleman son ka kont Cafrine e demann le wit manm ziri pour vwar Cafrine koupab akoz se li ki zot dir ti responsab sa defen letan i ti mor e ki levidans i montre ki se li ki'n responsab sa lanmor. E nou isi kot SBC, nou le averti bann telespektater ki annan serten size sansib dan sa reportaz e pour swiv li a zot prop diskresyon. Sa ka mert kont Carlos Cafrine in ariv preski a son lafen. Sa ka i konsern lanmor en pti fiy 3 an ki dokter ti deklar mor le 16 Me lannen pase kot klinik Rivière Anglaise. Sa letan, Cafrine ti dan en relasyon avek manman sa defen e apre ki dokter ti'n averti lapolis ek servis sosyal konmkwa in annan kek siny labi lo sa zanfan, Cafrine ti ganny arete e apre sarze dan lanmor sa pti fiy. Zisteman ki nou pe bouz ver lafen sa ka, dan soumisyon final, avoka prosekisyon Riyal Sedor in repas lo temwannyaz sak son bann temwen ki'n anmenn devan lakour e sak bann legzibit ki'n antre konman levidans dan sa ka. An tou, prosekisyon in kriy 23 temwen e met plis ki 70 morso legzibit konman levidans dan lesey pour prouv son ka mert kont Carlos Cafrine. Notaman parmi bann temwen prosekisyon, in annan bann ki medya pa'n kapab swiv letan ki zot ti pe donn levidans, lefe ki sa ti ganny fer an prive. Parmi in annan sa travayer sosyal ki'n plizoumwen donn menm detay avek plizyer lezot temwen, sirtou lo levennman le 2 Mars, kot sa defen ti raport lopital e ti admit lo ward zanfan, levennman kot in dir akize dan sa ka Carlos Cafrine ti siny en kosyon pour neglizans pour sa lensidan, e ki lapolis ek servis sosyal ti anvi mont en ka kont Carlos Cafrine pour pour sa lensidan, me se manman sa defen ki ti anpes sa arive, letan ki ti dir ki pa le krwar ki Kafrine in fer son zanfan okenn dimal. In annan levidans sa dokter ki ti sertifye sa pti fiy mor le 16 Me 2023, kot la in dir ki ti napa okenn siny lavi avek sa pti fiy letan i ti ariv kot klinik Rivière Anglaise, ki ti pal, ti napa pou ouswa siny respirasyon e i ti en pe fre. Malgre sa, sa pti fiy ti napa siny rigor mortis osi, kot en lekor ki vin red. I dir ki toudmenm lekip ners e dokter ki ti la ti fer tou le neseser pour esey resisit li, CPR, latizann dan lavenn pour anviron 30 minit avan deklar li mor. Sa dokter ti dir ki ti annan plizyer mark lo lekor sa pti fiy ki ti fer zot apel lapolis e servis sosyal. In osi annan dokter letopsi ki dapre son rapor, sa pti fiy ti sibir en tape ouswa konpresyon telman for dan son vant ki in koz en lemorazi e ki sa sennyman anndan in kree en mankman disan kot sa lekor in al dan sok e in mor. In azoute ki in annan omwen 26 blesir vyolan lo sa lekor, serten en pe vye e serten pli resan. Parmi, sis tape ase for dan latet, serten mark ki'n dir i paret love bite, serten ki'n dir i paret morde, trou deryer en pti pe ouver, e ki dan son deryer e parti prive in annan sa ki paret grife, e ki la in bezwen annan lagresyon seksyel. I bon note ki sa dokter in osi dir ki hymen sa pti fiy ti ankor entak, an dot mo, ki ti ankor vyerz. Prosekisyon in met bann eleman ki bezwen pour en lofans ganny konsidere konman mert e in dir ki in prouv tousala par lao okenn dout rezonnab. Parmi i sa aksyon ilegal, kot in dir ki sa tape ki sa defen in sibir ki'n koz son lanmor. Lentansyon, ki la in dir ti annan lentansyon pour koz sa pti fiy dimal e ki sa dimal in lakoz son lanmor. An gro, avoka prosekisyon Real Sedor in dir ki levidans i kler ki Carlos Cafrine in responsab pour lanmor sa pti fiy 3 an. Lefe ki in le sel dimoun an deor sa lot zanfan ki sa letan ti annan zis 1 an, ki'n annan kontak avek sa pti fiy ant 8 er bomaten ziska 1 er kar apremidi, ki se li ki'n agres sa pti fiy seksyelman, bat li e koz tou sa dimal e blesir lo li ziska ki'n mor. Pour kontinyen demen, se avoka ladefans Joel Camille ki pou met son ka devan ziri dan form son soumisyon final e apredemen i ekspekte ziz dan sa ka, Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden, ki pou fer son soumisyon final li osi. Sesel in ouver en konsila Istanbul, pli gran lavil Latiki. Sa seremoni ozordi ti deroul dan prezans Minis Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestra Degonne, osi byen ki plizyer o zofisye Tirk, an kontan Depite Gouverner Istanbul. Minis Radegonde in dekrir louvertir sa konsila konman en demars stratezik par gouvernman pour ranforsi vizibilite Sesel lo lasenn enternasyonal e pour favoriz korperasyon pli pros ankor ant Sesel ek son bann zanmi. Minis Radegonde in fer remarke ki depi en pe letan, Sesel ek Latiki in etabli en partenarya ki'n en reisit sirtou dan bann domenn tel ki lasante, korperasyon maritim, loportinite labours letid, me i dir ki laprezans Sesel an Istanbul ava donn ankor plis loportinite pour komers, lenvestisman e tourizm ant le de pei. Departman Deta Ameriken i donn Lakademi Maritim 14 konpyoter. Sa donasyon i vin apre en demann ki Minis pour Lapes e Lekonomi Ble ti fer avek lanbasad Ameriken swivan leksplozyon le 7 Desanm. Sa donasyon ti fer dan en pti seremoni bomaten kot sa lekol Providence. Sarze Dafer Lanbasad Lanmerik, Adham Lufti, ek Direkter Lekol Maritim, Mahesa Abeyanake, i sinyen sertifika pour remet sa 14 konpyoter avek Lekol Maritim. Sa donasyon li menm i sorti kot biro ki lit kont drog dan Departman Deta Ameriken. The U.S. government recognizes the crucial part the students here will play in keeping Seychelles and its neighbors safe and prosperous in an ever more complex region, and we are happy to support its aspirations. We hope that this computer equipment will serve to keep your students connected to each other, to their colleagues in Seychelles, and with like-minded professionals around the world. Dan son ladres, Direkter pour Lekol Maritim ti fer resorti ki sa bann konpyoter i osi enkli son bann software. It is with immense gratitude and humility that I stand before you today to express our sincere thanks for this generous donation. This is the hardware and there's software to run the simulators. Unfortunately, these are so high-end computers, the old version of software will not run on them. So I'd like to discuss with you the next step, if we can, to get the Sa lenstitisyon li menm ti ganny afekte avek leksplozyon le 7 Desanm, ki enkli zot bann konpiter. Alor, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, ti fer demann avek lanbasader Ameriken sa letan, Henry Jardine. When I recall, about 7 months ago, we visited, we welcomed Ambassador Jardine here, and we had a walk around, and he was, like the director said, a little bit in shock at seeing the damage to our institution, and he reacted really in an amazing way when we told him about what happened to our computers. This equipment is far advanced. It's latest generation equipment, the director has told us. So, on behalf of you, learners, make good use of it. Minis Ferrari i dir ki Lekol Maritim i akeyir lezot donasyon alavenir. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman i fer prezantasyon de rapor, enn i trwazyenm kominikasyon nasyonal e lot i premye rapor byenal anba Konvansyon Sanzman Klima Linyon Eropeen. Pandan seremoni, ti annan prezantasyon lo toulede sa rapor e zot bi se pour montre latransparans vizavi bann keksoz ki pe arive lo sanzman klima e ki aksyon pe ganny pran pour konbat sanzman klima isi Sesel. Benjamin Vel, ki ti kordinater sa progranm, in fer resorti ki lobligasyon pei pour fer sorti sa bann tel rapor e prezant ek lotorite konsernen lokal osi byen ki enternasyonal. Alor, sa de rapor i get sirtou bann keksoz parey bann greenhouse gas inventory, mon pa tro sir ki mannyer pour dir sa an Kreol, e osi bann aksyon ki nou'n pran an term adaptasyon, mitigation, mitigasyon, i annan en lot mo an Franse, mon pa rapel, e osi bann lezot aksyon e bann led ki nou bezwen, bann sipor ki nou bezwen pour nou kapab zwenn nou bann target ki nou'n set, pour nou osi donn lanmen redwir sanzman klima lo planet. Dan News Extra ozordi, Minister Lasante pou koz lo lakantite dimoun ki'n raport lopital avek sentonm sispekte overdose drog ilegal. Labank Santral i koz lo travay ki zot in fer pour zot kapab rekomans zot bann tranzaksyon banker apre ki i ti'n fermen depi an Me akoz lenfestasyon pinez. Zis pour rapel ou ki News Extra i pase laswar 9er lo SBC 2. E se la osi ki bilten pour tanto i terminen. Mersi pour latansyon. Vitana pou zwenn nou dan ankor en pti moman pour nouvel spor. Bonswar.